Kwathi angimemezela ukuthi you were rejected for a purpose. Kwathi angimemezela ukuthi you were rejected for a certain purpose, but you don't understand the purpose why you were rejected. Ukuba zange warejectwa, you wouldn't be independent. Ukurejectwa ngabantu kukwenze waba independent. Ukuba abantu bakusondeza, ngaba you were not independent. Ukurejectwa means learning new things by yourself. Ngamanye amagama, ukuba zange bakurejecta, kunezinto bengeke usifunde, but kwabizwa ukuthi urejectwe ukuze ufunde izinto, ngoba ukurejectwa, there's something enhle ngako abantu abangakuboni, ngoba uma urejectiwe bayakuvalela ngaleso sikhathi, but kukhona okunye okuvulekako. But you need to be wide and have that intelligence to understand ukuthi hayi ukuthi urejectiwe ngoba wenze kabi. It is because there's something better that really belongs to you. Laba rejecte khona akukona ngokwakho. Noma i-relationship ingahlali ingasebenzi and you've been rejected, kwangeyona ngeyakho, something better ezako. Lekurejectile akuyona ngeyakho. Lo msebenzi abakurejecte kuwo akusingowakho.